Kardom, KAT News kelang arat do-an. Ilitum Karbi arat do-an, mate Karbi Anglong angkangpi an ke ilitum kadokave ta chechinilo. Ilitum aphrangsi dolo, Karbi Anglong Autonomous Council kilik mate election nangtebok hetlo. Lasi ison thakthaksi alongtin ahavar sitame kilik kachepatedun do. Lasi non ilitum athengno lake Langpher constituency along pen independent pen arjapdun abangphu alangli pen chingki chethan sinang. Tangte nangliphan nangkarju-ikcheng alamthe ke nangli kopi apotsi lapen kopi ning kehangsi kilik kachepatedun lapen ke lake damtang abangphu MAC mate EM alanglitum aphan kopi ning phodamdesi nangli karjapdun. Chethan-ik tha. Lake ilitum chinilorlo, te kedamtang kopi koson ma, dobom ma government atum kopisi klembom ma. Ilitum asontin le jongdam pusitame ilitum jongdam un. Lapen ke ning kangsamsedet athe ke lalo. Ilitum ningkan throk soselo kachesong. Halaso kachesong apot asap ta ardi nangpipe. Lasi nelitum non kamatha abangke, akemang abangke lalo. Kedamtang an pusitame nelitum mane open mane aphan political party aphan kerapdun lason ta ave. Si nelitum non abang mathathulo. Kadokave non aduhu abangke kadokave kachaharjak nangpo aporlo. Kenangsot pulote laso government aphan kelar phagi aphan pusitame nelitum sai jokji nelitum chesong nangkokpo pusi nelitum mathalo. Lasi neli kadokave aphan kipu kangtung abang ke lalo, nelitum angbong pusitame la chingvai chingsai et pen aphisi laso angdeng abang kedenglo. Athe kopi pon ma theklonglorlo je non chesongbom aputhak, rong asar ajakong aputhak. Rong asar ajakong aputhak apot ta ongdung atum abangke la ajahak MAC atum ame chetonte-pin mate keklemji aphan aning hanghepin. Lasi komat ma keklem aning kehanghe nainai atum aphan ke nelitum kaparemji aphan ready lo. Lapen paremvekpo pusi neli nanglitum athengno ta ako lamthe nangpaklangponthulo. Tangte nangli kopi arjan pensi kethurdun-ik? Neli ke independent pensi thurlo, lapen ke labangke arjan abangke Nudeng. Nudeng arjan pensi chepatedunlo. Lapen ke neli kadokave aphan kachiningri abang ta lalo. Je non laso abangphu kangvai kadokave aphan chiningri abangke lalo. Ongdung avote pen nangpahai aphansi neli hetman kadokave Langpher arat aphan neli chiningrilo. Te ladak neli kethurdun nangkok alamthe abangke thevet. Te angtan pen candidate aphan ladak nang-replace. Lasi neli kipudam kangtung abangke lalo. Madhuram Lekthe pusitame BJP pensi thurlo. Neli alangliphan personal thang against ave. Puvoiphit pusitame alangli ke kedamtang ahut ke Singhason alongsi alangli ke VDC chairman ta manlo. Lapen ke haladak kachingthur amo kadokave pusitame alangli haladak si klembom. Lapen ke alangli ke haladak arat amatlo. Haladak ta puvoiphit pusitame non abangke ladak hadak ticket longledet ajoine pen ladak Langpher angkang along, Langpher along ansose kethek kere a political party along keklemdun atum ta dolo ta halatum aphan panungkuk pen angtan pen kevang abangphu aphansi ticket kipi ajoine amatsi neli sai jokje thurdun nangkoklo. Lapen adunthu abangke ako Congress along pusitame lason thakthaklo. Te aphrang ahut isi ke ladak ahemlo, Ronghang ahem. Puvoiphit pusitame non abangke alangli ke pinan do-et chat-et pen aphi abangke non ke alangli hem ke ladak kali. Lapen ke alanglitum aphan abangke ongdung ke non BJP punon Congress punon halaso a candidate atum aphan chini pameme. Lapen ahem ta chinine non anta neli pudam. Si neli kipudam kangtung, kaningje kangtung ke lalo. Local candidate kalidet ajoine si nelitum kadokave chingvai chingsai pen lala sai jokje itum thur nangkok. Tangte nangli Arnam artu dak pen kilik kachepate along haidundet pulote kopi ning kehang ason keklem lapuson angthek rat aphan chepaklangji? Lalo, neli haidet pen aphi lo pulote kechengsi education aphan first preference piponpo. Lasi ladak Rukasen College along pusitame ladak non honours ke arts a stream an avelang. Lasi neli jongsi haidet pen aphi lo pulote lapen science lapen commerce a stream kevanji aphan pusitame ladak neli ahin pen bor-iponpo pusi neli kadokave aphan paklanglo. Lapen ke adunthu ladak private school do. Private school atum aphan kapachingthurponji aphan ta asitin a-private school atum aphan isi akerap piponji pusi neli kadokave aphan pachini ingtung. Ladet pen aphi ta abangke ako vangthupo, la ongdung a school along ME school kedo chot adim la high school an upgradation keponji aphan bor-iponpo. Lapen ke neli education system along abangke non dobom a-government abangke SMC along direct entry kamari do la political party atum pen. Halaso system abang pavedetji aphan neli bor-iponpo. SMC atumsi all in all ajakong abang pacheharjak longji aphan neli ahin pen bor-iponpo. Lapen adunthu abangke lalo, rong asar, rong tin arong asar ahem along, haladak kachingvai chingsai adim, rong asar amaro mate rong asar hongpharla, halaso kekimponji aphan neli chesik chedangponlo. Lapen ke sorkari gaonbura ahem pusitame lason thotsi nelitum kimponji aphan bor-iponpo. Lapen ke Bomrui, lapen ke dak hari Bomrui pen Phangchorong adak RCC bridge kedonji aphan bor-iponpo. Lapen ke Patradisa pen Barilong adak, haladak pusitame kedam kevang kesiksak do ajoine haladak ta RCC bridge adolong kedonponji aphan neli ahin pen bor-iponpo. Lapen ke kaprek kaprek aron, nim rokom aron natang kaprek kaprek akhei ta do. Si halatum aphan mane Hemphu Lokhimon adovan tangho, Rongker along pachingthurponji aphan tangho, nane amondir tangho, lapen ke kaprek kaprek asai hala dhorom aphan church along tangho pusitame hala hoi kapachingthurponji aphan pusitame neli kadokave keklemponji aphan chesikponlo. Lapen ke Langpher angkang along tovar akaheno konat ma kedo hala kapamesenponji aphan lapen ke lang, me lang lapen ke tovar. Hala abangke jasemet alam. Jasemet kapameponji aphan neli pen bor-iponpo. Tangte puthot neli nangkarjuponji ke lapuson helo. Non ilitum kadokave ta chinilo. Voter kangthanji pusi penang an asong, lapen nanglitum asong sitame chesonglo. Lapen non ke voter kangthanji kalisi, candidate aphai si non-tribal atum nangbathubom. Lake ko-an anahok, lapen ko-an ale kedo, ilitum Karbi arat aphan pachini thak lang tak. Lasi lalo, ilitum akemang ta lalo. Te laso aputhak keklemji aphan abangke ahokpet ke council alongsi jakong thoel. Court pen pusitame nanglitum methang angbong le klem-oi. Voiphit pusitame alanglitum keklem thekthe, keklem kle atumsi hadak ingni-o ajoine. Di. Court pen order longlok pen aphi pusitame alanglitum klemkledet ajoine si non abangke la keklemkle ning kehanghe atum aphan abangke ladak MAC anghoi along kapangni dundedet pen ilitum la chesongbom movement chesong rapet, songjapo atum angbong pensi ilitum ingnipo lapen ke halaso aputhak kapachunji aphansi nelitum chesikponlo. Tangte ilitum Karbi arat atum lapuson aning kehang do, regional party an abangke chingrumpet mate iklaivet kedo pensi isi isi a-constituency along arjap dun lingling ning pu. Laso apot kopi pusi kachingrumredet lapen ke koson labangso aputhak nangli than-ik tha. Lake ahokpet abangke kachingrum ke itum akhei along ke avi do. Voiphit pusitame ajak ideology alam vangjui titi. Ta nelitum ke kadokave aphan chiningrilo, appeal lo. Te ongdung abangke non ke anti BJP a-force abangsi ingtang nangpo. Di. BJP aphan kapavir nangji pu ajoine masi ongdung adim along abangke ahoklo, kaprek kaprek a-party pen pudunlo. Voiphit pusitame non abangke ajak understanding pen komat mat aphansi pahai nangji ma abang lake regional force angbong ajak understanding pensi non ne dolo. Lasi laso angbong pen ke kachepek abang dolo lapen ke ongdung a-regional a-force atum. Mate la khei kacherai, longri kacherai kangtung, det kacherai kangtung a-force atum an ke iklaivet pen si ongdung candidate abangke non adhu abangke council along akimi office mate lake chesong khei anokbe atum ongdung ke council along non adhu abangke laso ajoine si lutdun longpo. Tangte nangli jongjung constituency along abang kopi kachingthur lapen kopi asonsi kenangsot ason kedolang, kenanglang? Kachingthur nangji ke dolang. Ilitum dobom a BJP government ke sabka saath sabka vikas pusi pubom. Ta nelitum pudamelo pulote, West Richo Hidi pusi pu, Rojapathar pu ta pu di. Haladak abang ke pudamelo pulo tangte Volongkom Maji pen halaso dak atovar an ta ningkan pho nangkok. Lake vikas kalilo pu di, ningkan pho nangkok. Ta ningkan pho an ta non pu-an ta tangtelang. Ajahak a-system abang ke avepinlang, non laso atovar pusitame ilitum theklonglo. Kiling arong pen Kramsa arong pu develop pusitame. Lake rat athengno sabka saath sabka vikas pu ke latum a-slogan. Hala abang ke nahok ta ledamde pinlo. Lapen ke ining ke phuphe ke dolo. Nang ongdunglo pulo tangte la nimarli atum aphan aduk anghoi a-government pusi neli pudam ite. Di. Athe kopi pusi kipu nangkok ma, la nimarli atum aphan aduk anghoi pu abang ke self help group amen pen, kaprek kaprek amen pen kapangrum pen aduk anghoi. Ta cheque keronji pu amen pen aduk anghoi. Ta pini arni an ta halaso cheque anuttin a self help group atum ason pi-et pu lason theklongle. Lahai helo ma development? Kopilo keklem pulo tangte lahai helo keklem non amat ke. Lapen ke ako dobom a government atum keklem thu abang ke la a-line kapati hedi. Line chejeng. Job card amen pen ta line pachedeng nangpo. Lapen ke kaprek kaprek kachingthur amo le pi pusitame a-line pachedeng nangpo la poisa ke pen aphan. Lake aduk anghoi a-government pusi neli pudam ingtung. Lapen ke ako isi abang ke lake xerox a-government. Documents amen pen ningkan arjon jongsi hisap lo pulote anuttin ta laso a-xerox kakori ta 2000 ke 3 abang ke damjui ma pusi neli mathadam. Lasi neli kepudam kangtung abang ke lasi ongdung ke laso government abang ke kelarji aphan abang ke ilitum bor-ipon nangkok. Tangte nangli ko-an? Employment. Lasi lalo, lapen ke ladak kachingthur pulo tangte ko-anlo ne pen ke BJP jongsi sabka saath sabka vikas pulote non kethur mi riso ejang atum aphan. Haladak boreng avarsai kepipon nangji aphan ke halatum ta matha nangpo ke. Te non kethur mi riso ejang atum aphan ke sabka saath sabka vikas pu amen pen halaso alamthe kepon abang ke non kethur mi riso ejang Langpher along abang ke ongdung pudamelo pulote inut ta ladak aboreng avarsai longdedetlo. Lasi halahei pen chenglok ason ason akesung dolang. Lake education a-system along abang ke ako ilitum theklonglo non dobom BJP government atum keklem thu abang ke nang school managing committee pu do education system along. Ta school managing committee along ta haladak SMC atumsi keklem nangji adim. Non abang by forcefully mane ini indirectly mane a-political leaders atum hadak involve ji aphan bor-i. Lasi halahei abang ke education system along meme, si neli kachiningri abang ke lalo, education system aphan free nang, free pinangji pu abang. Lapen ke haladak abang ke school managing committee atumsi thirthip ajakong ilitum ako un-an pusitame ako laso angbong itumsi cherapdun nang pusi pu. Non abang ke headmaster atum aphan a-pressure kipi. Di, lason a-pressure along along lahei a-pressure neli thekdam longlo, lasi neli pudam abang ke non kevangjilang ahut abang ke. Ilitum laso change vanvetik, laso abangphu atum aphan larletik abang ke laso kesung abang dobomji. Lapen ke non ateng pulo tangte non ruling BJP government atum along abang ke ethe alam do. Latum abang ke high command instruction atengsi suni. Si halaso high command ateng pulo tangte ladak ke kachingthur amo keklem ke aphi alam lo. Ladak ke neli ateng te non ateng pulote Langpher angkang ke abang ke panungkukji aphansi laso abangsi mane kangting anatsi dambom pusi neli jongdam ingtung, lasi kadokave aphan ta neli kachiningrilo. Langpher aphan rai sinang, save Langpher pusi neli pu ingtung. Laso kerai aphan abang ke, lasi kadokave ta ilitum climate pen dora la Nudeng arjan along vote kepiji aphansi kadokave non Langpher angkang kethur mi riso ejang pen chenglok pi phurun po phurun atum aphan anta la Nudeng arjan along vote kepi pen ongdung a-vote pen nangpahai aphansi neli ahin pen chiningri pon. Tangte nangli ko-an ning kachethe lapen ko-an kachesik kachedang, ko-an anam keso a-vote pensi kehai ponji lapuson ning chethe do? Neli ke ning chethe-o. The kadokave itum chesong raprap. Rong asar, rup asar, klengdun klengsarpo pen chenglok, dei, basapi, dei, kadokave la rong rup atum, kachari atum pusitame un-an ke nelitum aphan bidi nangpidun. Si hala so ateng pen pulote ongdung avut pen. Lake kehai kehai vekpo he. Sitame non nelitum kabor-i abangke lapu-an sose kapa-ongji aphan abangsi nelitum bor-ipon lapen ke sut bang 20,000 bak halaso support longji pusi neli ning chethepon. Tangte alangli pen sitame penang apor ilitum chingki chethanlo. Tangte pini chingki chethan ajai mek alangli pen abangke lapu-ansi kangton-iklo, do methak me, kurvangthu. Pardon.